Ялта кулленхи ӗҫе кӑна туса пурӑнсан кичем, чун киленӗҫӗ пулмалла теҫҫӗ Етӗрне районӗнчи Йӳҫпан ялӗнче пурӑнакансем. Сӑмахран, Николай Ландышев ҫӑкаран кӳлепесем касса кӑларса урама, картише илем кӳрет. Роза Леонтьева та кил-ҫурт таврашне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Вӑл чечексем ӳстерет. Йӳҫпансем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ландышевсен килне иртен-ҫӳрен аякранах асӑрхать. Хитре сӑрласа илемлетнӗ юмахри сӑнарсем кашни ҫурт умӗнче тӑмаҫҫӗ-ҫке. Вӗсене Николай Васильевич хатӗрлет. Чылай ҫул шкулта рисовани вӗрентнӗскер питӗ маҫтӑр. Унӑн ӗҫӗсене пӑхсан пӗр-пӗр ӑста скульптор тунӑ тейӗн. Нумаях пулмасть йывӑҫран ҫакнашкал сӗтел касса кӑларнӑ вӑл. Ӑна якатса лакпа витнӗ. Чей ӗҫнӗ чухне кичем ан пултӑр тесе хӗр сӑнарне юнашар вырнаҫтартӑм, тет шӳтлесе. Сехет валли илемлӗ япала тума пуҫланӑ. Ӗҫ хитре пуласси иккӗлентермест. Ялта подставка пулатчӗ основани, а то тӳнсе каять вӑл. И кунта чассы. Чассене эпӗ ӑна илетӗп магазинтан и хӗррипа каллех узорпа капӑрлатап. Ҫавӑн пек япала пулма кирлӗ ман идейӑпа. Эп малтан хатӗрлетӗп чертеж. Художниксен картинисемпе усӑ курап еще. Хуҫалӑхра пӗрмай ӗҫ тупӑнать. Пушӑ вӑхӑт сахалрах чухне ир-ирех тӑрса ӗҫлетӗп, тет вӑл. Маҫтӑр ку таранччен ӑсталанӑ япаласен шучӗ те ҫук. Вӗсем халь ытти ҫынсен кил-картишне илем кӳреҫҫӗ. Нумай вӑхӑт ӗҫлесе ларма ҫук. Куҫ е пуҫ ывӑнать, ҫурӑм ыратма тытӑнать. Ун пек чухне чарӑнмалла, унсӑрӑн шухӑша ҫухатма пулать, тет Николай Васильевич. Япала ӑнса пултӑр тесе кашни хурӑма хитре касса кӑларма тӑрӑшать маҫтӑр. Мӗнле ҫӗнӗ фигура тупӑннӑ-ши тесе машинӑран тухсассӑнах тӳрех пӑхатпӑр, часрах килсе тӳрех сӑн ӳкерӗнетпӗр. Темиҫе ҫул каялла ҫак бутылкӑсенчен беседка турӑм та халь ҫулла ҫакӑнта пурӑнатпӑр. Пӗчӗк ҫурт питӗ илемлӗ пулса тухнӑ. Кунта ҫутӑ та ӑшӑ. Ландышевсен мӑнукӗсен юратнӑ вырӑнӗ ку. Ӑна купалама 800-е яхӑн кӗленче кирлӗ пулнӑ. Хӑйне евӗрлӗ ҫурт тума ытла укҫа тӑккаламан. Цемент кӑна лавккаран туяннӑ. Ял халӑхӗ кӗленчесем миххи-миххипе килсе панӑ. Хӑйсем те урамрисене пуҫтарнӑ. Ачасем ман Нижнинче пурӑнаҫҫӗ, мӑнуксем. Ҫавсен ӑсатма каяп. Ӑсатма кайсассӑн ик сумкӑпа кӗленче пуҫтарса килеп. Кӗтсе илме каяп. Халех путӑк та пурам тӑрӑх йӑтма лайӑх мар-ха, неудобно. Но ял тасатап. Ҫӳпӗ-ҫап ҫырма-ҫатра пуҫтарап. Она сельсовет та пӗлет, пурте пӗлет. Ну, интерес. Тӑвать, тӑвать. Эп те пулӑшап, растворне ҫырса парап, она туса парап, пулӑшап ӗнтӗ. Пӗлетӗп, паянах пӗтмеҫҫӗ, типмелле тет ыран. Вӑл кирпӗч купалани мар тет, ӑна кӑштах типӗтсе пымалла тет. Ну, юрать, шутлатпӑр. Пичӗрет хураппӑр та, каллех типӗтет, тепӗр кунне каллех кӗлен ҫитмест. Кӗленчерен тунӑ ҫурт ҫирӗп пулнине кура пахчара тепӗр беседка туса лартнӑ. Кунта та кирпӗчпе усӑ курман, ал айӗнче мӗн пуррипе. Канмалли илемлӗ вырӑн пулса тухнӑ. Ку чебурашкӑна Шупашкарти ача садне парнелеме шут тытнӑ маҫтӑр. Ун вырӑнне Николай Васильевич ҫӗнӗ, кӑмӑла хӑпартакан кӳлепе туса лартасси иккӗлентермест. Йӳҫпан ялӗнчи Роза Леонтьевӑн кил-картинче те курса савӑнмалли чылай. Ун патӗнче ҫуркуннеччен пуҫласа кӗркуннеччен чечексем ешереҫҫӗ. Айтӑр иртӗр. Ку ҫуртра тахҫан пысӑк ҫемье пурӑннӑ. Халӗ ачисем хулара, ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кил-ҫурт пушӑ ан пултӑр тесе чечек-тӗм лартса ӳстерет Роза Владимировна. Тем тӗрли те пур кунта. Анне те питӗ юратнӑ чечексене. Йӑмӑк та ҫак чечексемпе ӗҫлет. Пирӗн те ҫакӑнта яланах килсессӗн пире чечексем хитре пулсан чун савӑнать, кӗтсе илет. Чечексен илемӗ чылай вӑхӑта тӑсӑлтӑр тесен вӗсене пӗрмай тимлӗх уйӑрмалла. Тымарӗсене е ҫеҫкисене хурт-кӑпшанкӑ тапӑнасран имҫамламалла тата ытти те. Вӗсене ҫулла та, хӗлле те пӑхса, хупласа, кайран ҫуркунне уҫса хуратпӑр. Пӑхса тӑмалла. Чечеке пӑхмарӑн тӑк вӑл та ача пекех. Или типсе ларать, или шӑнса каять. Тата нумай унӑн ӗҫӗсем сапсах тӑмалла, ҫисе яраҫ хурт-кӑпшанкӑсем. Кӗҫех картишри беседка ҫумӗнче иҫӗм ҫырли пиҫме тытӑнать. Ҫак илемлӗ шурӑ симӗс ҫулҫӑллӑ тӗм, дерн. Ӑна ытла ҫӳллӗ ҫитӗнме памалла мар, унсӑрӑн илемне ҫухатать. Гортензие тӑтӑшах шӑвармалла. Пахчара хӑйне евӗрлӗ йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Симӗс туйӑ яланах чечекре ларать. А ку золотистый туйӑ, ылтӑн туйӑ. Шӑрши унӑн таврана сарӑлать. Хуҫалӑха тирпейлӗ тытса тӑрать Роза Владимировна. Унӑн кил умӗнче ӳсекен чечексем иртсе ҫӳрекенсене илӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.